Hello and welcome. This channel is designed for preschoolers and toddlers for maths, science, and language learning. This section is Spanish. Ya vimos los números del 1 al 10. Hoy vamos a ver el sonido k. K, casa. K, caballo. K, conejo. K, cuchara. K, cabeza. K, cara. K, corona. K, calabaza. K, carro. Tengo una casita así, así, con una chimenea que echa humo así, así. Y si quiero entrar toco así, así, me limpio los zapatos así, así. Tengo una casa así, así, con una chimenea que echa humo así, así. Y si quiero entrar toco así, así, me limpio los zapatos así, así. Tengo una casota así, así, con una chimenea que echa humo así, así. Y si quiero entrar toco así, así, me limpio los zapatos así, así. Follow us on social media and support our project by becoming a patron and get access to more exclusive content and our weekly classes.